Cótottún aró bicí manúic Cakma loi eri diyé, bon goijjíl de manúic eri Mog báiye. Family, family. Emi tatu hoóde family, 300ttún aró bicí family Cakma loi eri diyé en hoór. Te ere mare eri diyé de ere de asé Mambarattú 200 family, yar baade Bútirongottú, bekkúne milai dulai yore 300 familyttún aró bicí Mog bagi lorair maze bon goijjíl de, ítara eri diyé, Cakma loi eri diyé en hoór. Te eri diyé de ere de asé, kemmi hoóde Murung, baade Mung hoóde koumin, baade. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Arakan Kalada Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái en bála asó buli ore. Yar baade yiántu Naranjara Media hoóde Borma zobanor Mogor media ere dode. Naranjara Media ttu ekkán hóbor publish goijjé. Tarík óiye de May masor 19 tarík, 2025, aijjar tarík eriya. Zehetu lekédde Mog bagiye party de asé, 300ttún aró bicí manúic Cakma loi eri diyé, bon goijjíl de manúic eri Mog bagiye. Family, family. Emi tatu hoóde family, 300ttún aró bicí family Cakma loi eri diyé en hoór. Te ere mare eri diyé de ere de asé Mambarattú 200 family, yar baade Bútirongottú, bekkúne milai dulai yore 300 familyttún aró bicí Mog bagi lorair maze bon goijjíl de, ítara eri diyé, Cakma loi eri diyé en hoór. Te eri diyé de ere de asé, kemmi hoóde Murung, baade Mung hoóde koumin, baade Sak hoóde hín. Ei tin zat nam lekí ere, héndilla, hé body ókkolore eri diyé de tar mani. Cakma loi eri diyé de, hín ítara eri diyé de. Murung, Sak, Mung hoóde koumin, ítara eri diyé de, ítarar family re eri diyé de. Buijjó né? Te nize to aró lamba lekí, añí to lamba no zani mor báiyain, ere muhim hotá óiye de. Te 300ttún aró bicí family Mog bagi eri diyé de, Rasidongottú ande Bútirongottú ere. Ruáingga ókkol uggúa Ruáinggar family re dó eri no de en hoór. Nize to ekkán dekíba onora, alek gorí ekkán exchange mari diyé diya. Manúic tane bicí loiyóre, yíanor maze mazóttu leká asé, yían fori saiyó. Buijjó né? Mog bagi Cakma loi eri diyé hoódde miza to ere de asé. Eri diyé hoódde asé, lekin uggúa Ruáinggar fuain, uggúa Ruáinggar family eri no de en hoór. Toi Mog bagi ókkol hondilla etterfiya gorésso. Buijjó né mor báiyain? Mog bagiye Rasidong Bútirongore kabza goijjé, te lorai tara hótom ói giyé, ta edilla mikká Cakma loi tamam manúic eri der. Tarattú zodi hók insaf táito, ere de házar házar Ruáinggar family ókkol bon gorí raikké. Buijjó né? Bútirong, fúinno onora Bútirong maze hodún Ruáingga ókkol de asé, tara mari félaiye, kissúre mari félaiye, ar kissúre bon gorí raikké, ar kissú dáiyoi, ar kissúre hána mari no di mari félaiye. Buijjó né? Te endilla bon gorí raikké de uggúa Ruáinggar dó eri no de hoódde. Zogdi Ruáinggar family eri dibo, ekzon Ruáinggar dó eri no de. Mog bagi engori, mani tara ek bosór furaiyé de, mani tara, mani, kúci gorédde eri, tara Rasidong Bútirongore kabza gorí ar tara kúci manadde eri. Ek bosór furaiyé kúci manadde ere. Uggúa Ruáinggar manúic, uggúa Ruáinggar family dó tara eri no de. Oinno koum eri diyé de, Buddhist ókkol eri diyé de, buijjó né? Iín óiye de Mog bagir, ki hóbor de, bála iín hóbor de, kiyólla hoóidde. Mog bagire support gorédde Ruáinggar bútore bicí asé, Ruáinggar murubbi ókkol. Fora leká goijjé de manúic ítara bicí aró. Tara Mog bagi gom, Mog bagi bála, Mog bagire support gorór. Mog bagi onorare dehái dehái ar ki gorósso? Iín añí hoóidde no, Naranjara media ttu leikké de, aró bicí saf gorí leikké só. Añí mozmunan hoói di fúnai de. Ar onora nize fori só. Hondilla etterfiya gorér Moge, hondilla de asé nainsafi gorér Ruáinggare, buijjó né? Tar baade yó Mog zodi tuáñrattú gom lager hoilé, baral, ki hoó fori din koum hoibo, añí no hoiyum. Yar age bicí hoi félai hísabe. Fitna buzaibo. Ar fitna gorédde, fitna zuitta didde, hínoré fitna bas no hoór bái ehón. Buijjó né? Ziíne fitna gorér, fitna zuitta der, ítara fitna bas no hoór ehón. Ítarare terrorist hoódde. Hotá buijjó né? Hók de halal sáte ham gorédde, ítarare fitna bas hoór yá. Ziíne fitna gorér, fitna dule zargói, fitna bas ókkol asé, ítarare fitna gorédde, fitna bas no hoór. Te ei name ki hoitam? Koum hoibo onora zara Mogore support gorór, koumottú onora bála bura fúniba, añí no hoiyum ar. Te iín óilde Mog bagir de asé, ettorfiya mani insaf, buijjó né? En hóbor dir. Ar Allah háir gorouk. Ruáinggar fisé Allah asé, incállah, biiznillah. Fura Ruáingga koumore ar bar hoóinde bazi ókkol, Ruáingga maa boin baf báiyain ókkol. Yián no buijjó de, honó koume, buijjó né, honó dece Ruáinggare hók loi no dibo. Honó koume, honó dece Ruáinggare hók loi no dibo. Hátta Bangladec uddá. Buijjó né? Bangladec jomhuriya dec. Eçe zibá tamada híbar mon, ekzonor mon no eçe, tará to pablikor mon saá foribó. Buijjó né? Tóile inde lamba kaháni añí yar age hoi félai, kiyá no zainné. Tóile honó dece Rohingya koumore hók no dibó bazi ókkol. Añí akérittu yián hoiyúm de. Onora zodi maramari gorí Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre zodi nizor hók olla buli juddo jihad no goró de óile, eçe honikka onorare hók no dibó. Baade yián zodi onora hás gorí Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, onorare Arkanor zominor hók honikka loi no dibó. Honikka loi no dibó. Dehó de no ni, Amerika goillé, Amerikar mosola hole Amerika goillé de. India, Indiar mosola hole India. Mog bagi, Mog bagir mosola hole Mog bagi. Bangladecor army, tarár mosola hole tará. Sina, Sinar mosola hole Sina. Zedún dece e Rohingyare modot gore fán gorí de asé, mamela yián amai hát diyé, hín bekkúnottú taráttu nizor nizor ekkán mosola asé. Buijjó né? Yián hásil goríbolla tará duñredde. Eén no buijjó de Rohingyare honikka hók loi dibo de yián no, bazi ókkole, bilkul no de hotá yián. Age zaiyóre yá óiye de yíattún aró bhumika aró beci hóraf óibar endilla Allah Allah dehá zadde. Cánti óibar Allah Allah dehá no zar. Buijjó né? Amerika goillé Amerikar moksod Amerikattú. Hotá buijjó né? Añí yar age hoi félai hotá iín. Há, Amerikai goillé Rohingyalla kissú bálai gorí dibo. Lekin ar dhákottu tuñí iman uddá háraiba, tuáñra aiyédde nosol nosol. Iíne din Islam uddá hárai félaibo. Añí ekkán hotá hoilam, yad raikkó, Amerikai ze plan loiyé, há, Rohingyalla kissú bála óibo. Abar Rohingyare hók faibo, dóro, loi diyé dóro. Lekin mosola háli dibo de. Rohingya koum din Islam basai rakón beci muckil óibo. Kiyólla Amerika zeçé goillé dekór onora. Eddur dure za no forer. Bana sirif kempor hálot só. Yar age Kiristan ókkol dekkí nale. Kiristan ókkol Rohingya koumor bútore accíl né? Dhul fuair accíl de. Kiristan no accíl. Hindu accíl de. Rohingya koum. Buijjó né? Kiristan no accíl. Ehón Amerika ziba plan loiyé, buijjó né mor báiyain, iín zará hoi fare, hoi fare. Iín bana sirif Arkanor híyan no. Bangladecottu hoddúr loi, Indiattu hoddúr loi, híyan ore de asé, Kiristanor dec banai dibolla Amerikai gurut din beci deri ór. Amerikar mosola híyan loi goillé de, ar dhákottu Cinare duñraibólla. Buijjó né? Híyan maze de Amerikai Cine Kiristanor dec banai dibar dóile, Amerikattu ar Cinare maramari gorá no foribó. Cina hud bohud daibo, hotá buijjó né? Amerikar addó óibo híyan. Addó óile, e Rohingya koum ziíne de asé Amerikai hók loi dibo sair yó. Buijjó né? Ítara onorar foincán nosol nosol aiyér din ore de asé, hud bohud Kiristanor zat far gorai félaibo ítara. Kempor hálot só onora, añí dul lambar no zair. Kempor maze bála bála alem ulama ókkole onorare ki hoór fúno. Fuaindóre hondilla talim der ítara dekó. Só, Isai banai félaidde bekkúnore. Buijjó né? Onorar sógor uore iín, añí banai hoóidde no, onorar sógor uore. Yá to iín suguri goródde. Ze tarikor maze Arkanor zominor maze Rohingyare bálai gorá fán gorí zottór maze tíya gorí di faribó, Amerikar ful addó óibo, Amerika am fam Kiristanor dórmor dawot dibo. Buijjó né? Tóile thiañ di, foicá di, bola zuri fare, zeén gorí fare, Kiristanot far goráibo de, endilla hálot. Buijjó né? Iín añí hoóidde biccác no goillé onora nomuna ekkán gorí kempor hálot só. Age Rohingya Kiristan no accíl. Buijjó né? Yá hodún Rohingya Kiristan boni giyé só. Mane yáte aijjó hom. Muúmikká zaiyóre Amerikai ze plan loiyé, Rohingyar nosol aiyér din, tuáñra añára no, tuáñra añára to, añára ki goi, buijjó né? Añárar nosol hodún aiyér din oroba, buijjó né? Inore cóñço tulóti ítara de asé, 400 faillé fán. Hoón osto 400, bála de añára decór maze cíkka de asé, duwa cáire hotá hoó de né? Cáirer hotá hoóbai fare de né? Kiyólla cóñço tulóti baic di de tolla. Rohingyare yó, e koumin nosol aiyér dinore, tarár modorasat, tarár iskulot Baibil hoó de kitab íba foráibo de. Héçe Kuran ar de hádis foráibolla ítara mouka no dibo. Buijjó né mor báiyain? Iín beci kaháni, lamba kaháni né. Tuáñra zodi Amerikaye gom gorér, betor gorér, en hoó de óile, tuñí zanolla bála ódde. Lekin aiyér de Rohingya koumor nosole din Islam uddá hárai félaibo bazi ókkol. Etolla Bangladece bout deri ór zaga tar de, Amerikaye no de de. Indiaye uddúa Buddhist de no ne, tar baade uddúa Amerikar zaga no de de. Kiyólla? Hálot muúmikká Amerikar beci bura dekí de tolla. Buijjó né? Tar baade zodi Amerika Rohingya fosón goré de óile, Rohingyar hálot muúmikká ki óibo, onora nozora, ek nozor kembo só bazi ókkol, buijjó? Toi buzí faribá. Onora lamba bari ar no hoiyum. Bekkúnore Allah hefazot gorouk. Arekkán hotá hámaká hoiyum. Tuáñrattú zodi Allah de Allar nobiye hoiyé de rastar uore aiyí zodi juddo jihad goitté mone no hoó de óile, nizoré nize komse kom basibálla kissú hátor maze laçí suça zuro goi. Ó Rohingya koum, ar bar hoóir, gom gorí bála gorí fúinno. Arkanor muúmikká aiyér de hálot yó beci bura. Tuáñttú nizoré nize basaibálla, nizoré nize kafi goríbálla, hátor maze laçí suça laibo bazi ókkol. Tuñí kiyá no zaiyó wa? Tuáñttu de mone no hoór yían tuáñttu bicí boro giyé goi. Allah de Allah nobi hoiyé de, torika yían zeto boro giyé goi, yían zeto mai tuáñralla buli háram ói giyé goi, auzubillahi minac caitan. Toi tuáñrattu nizoré nize basaibálla komse kom ator maze laçí laibo. Nizoré basaibálla, ar zonoré basaibálla no. Tuñí nize basibálla, hálot muúntu aiyé de íbar hotá hoóidde. Tuñí nize basibálla, tuáñttu nize, nizottú hátor maze laçí cúra laibo. Yían óile gorí fán komse kom. Buijjó né mor bái, Allah bekkúnore hefazot gorouk. Allah bekkúnore sóiyi rastar uore aiyóre, Allah de Allah nobi hoiyé de torikar uore aiyóre ham goríbolla toufik ata gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.